নির্বাণকামী শ্রদ্ধাবান উপাসক উপাসিকা, আজকে আপনাদের এই আয়োজিত শুধু কঠিন চীবরদান নয়, 12 ঘন্টা ব্যাপী পবিত্র পথ্থান পাঠ যেই পাঠ করেছেন ভিক্ষু সংঘরা, আপনাদের সকলের মঙ্গল কামনায়, হিতার্থে, সুখার্থে, মঙ্গলার্থে পথ্থান পাঠ করেছেন, এটা তো বলার বিষয়, মানে অনেক কিছু। বুদ্ধের শাসনে মূলত হচ্ছে পথ্থান। ত্রিপিটক মধ্যে এই বুদ্ধ শাসন যখন বিলুপ্তি পথে চলে আসবে, তখন নাকি এই পথ্থান, সর্বপ্রথম পথ্থান নাকি বিলুপ্ত হবে। তাই আমাদের আপনাদের রক্ষা দায়িত্ব, আমাদের এই পথ্থান এই কিভাবে যে বুদ্ধ শাসন সুরক্ষিত থাকবে বা শ্রীবৃদ্ধি পাবে, দীর্ঘজীবী থাকবে, এটা যদি আমরা রক্ষা করতে চান, তাহলে প্রতি বছরে এই পথ্থান পাঠের ঐতিহ্যতা আমরা ধরে রাখতে হবে। বাংলা বললে চলবে না, চাকমা ভাষা দিয়ে বলতে হবে। শ্রদ্ধাবান উপাসক উপাসিকা, ei pottan pan, ei pobitro pottan pat, ei pottan patan olode ei Bhogoban Buddho, mane jekke ta mabore ei kritoggota porisod guribatte, rin porisod guribatte, ta mabore kendro gurinei Tapondiso sorgor moddhe jeinei je ei 3 mas byapi, bolte gele 90 din ek tana te gai gai pottan pat sei sombonde te desona gocche. Sei pottan pattan ecche amar soubhaggo krome tomar amar ecche ei somaje ei somoy ikkine tumi je suni por, iyan ekkan tomar soubhaggo. Jara Buddho thaga somoy Tapondiso sorgor moddhe debota uni, sot debota uni tara naki pottan pat sunyon, srobon gojjon. Se debotara naki ebo porjonto age. Sotapatti margo labi, onagami margo labi o ebele baje agon. Arjo Mitro Buddhore sakka dorson guribatte. Te tara naki jogodot pottan pat, prithibit jokke pottan pat, bhikkhu songho pottan pat goron, sekke sei awaj, sei roan tara suni sunai bole mone mone babon bole, "O, ei pottan pattan do ama dejot, ama sorgodot, ama jagat Bhogoban Buddho thaga somoy te desona gocche, pat gocche." Siyan bole mone babi babi sroddha sohokare mane tara bole punyo sonchoy gotton sidu boi boi. Jara paramiban debota tara naki nami nami ejon, sorasori boi boi idu srobon goron. Ar jara parami hom tara bole ei no atton, ei sittun hat juri gurinei onjoli boddho guri gurai sittun bole tara sei punyoan bole lab gotton. Sa hottoman punyo phol. Pottan pader sombonde hole onek kichu somoy proyojon. 10ta 40 minute oye, aro kothin chibor somporke hoi mui sej gurim. Nirbankami sroddhaban upasok upasika, ei kothin chibor sombonde mui hobatte jangor. Kothin, kothin hitte mane bola oye, hitte kothin hoi? Kothin karon olode, mane duiti karone kothin oyede. Dui dhorone karone kothin oyede. Ek olode somoy, ditiyo olode ki? Punyo, kothin chibor daner punyo phol. Ei diyan naki hi? Driro sthir. Punyo driro sthir, somoy driro sthir. Hono kichu dara tara binosto no obo. Sei karone kothin oyede. Karon somoy ekkan simana aboddo, mane nirdharon gora oye. Etotuku, eto hoite eto porjonto. Se bade aro gora jabe na. Ei senotte ei driro sthir oyede siyot. Somoy nirdharon simaboddo gora oye bilinei. 12 majot 1 mas bana somoy paide. Onnanno somoy jodi dan dile chibor dan oi pare, kintu kothin chibor dan oi no paribo. He, tar pore se 1 majot porjonto 30 dinor moddhe ekkan kiyongot ekbar kothin chibor dan di parede, dibar noi. Ei senotte hototuku mane bolte gele hobar bisoy noi iyan, bishal ekkan akare je punyo onnotomo ekkan. Te punyo ano sedokke je driro sthir thebo te onnanno dinot tumi je punyo hamot lipto thagor, sompadon goror, Sei punyo probhabe, sei punyo phole tomar hoitoba bhul truti karone binosto oi pare sei punyo hamani, sei punyoan hoitoba pei no pare. Kintu kothin chibor dan olode hamakkai obossoi obossoi pa puribo. Siyan olode ebo. Nirbankami sroddhaban upasok upasika, ei kothin chibor dan sombonde settoman mui bej guri byakya gurinei, mane jettoman mui Marma hodadi je hoi jiyong siyan jodi byakya gurile 11:30, 12ta bajibo, to songkhepe hoi mui thum guribatte chesta gorim. Ei se ekkene mui je hoda hoyong sibe olode ei onisangso punyo phol pachan je tomar amar uboy punyo oi se hodagan hoyonge. Te ek olode ei kothin chibor daner data jara dan mane goccho, taratte naki pachan punyo phol lab guribo. Ek olode hi, ei hono pothe gade, ihokal ba porokal uboy kalot pothe gade bada sristi, ontorai bipod, se somukkhin-tun mane somukkhin no obo, bada sristi no thebo, se punyan thebo de ai. Morar ageyo mane dol guri mane susto sobole guri moribo hotte, dole guri. Ek dagi mori no patton, tara pot no padon, pot togadon, punyo togadon, ei togadon, sei togadon, sei jinissani tar bale no obo hotte. Ditiyoto olode hi, jedoba jade sat hana dana moddhe hono bij jatiyo jukto theleyo sittun mane siyan rehai mukti pebode olode bekkani mane pani oi jebogoi di se habar jinissani bij jatiyo theleyo se punyan lab guribo. Te tritiyo olode hi, je sompotti tumi lab goccho, sei sompotti hono kisu dara binosto no obo. Jemon dakat, suru hoite oporon goran, gorattun mukti obo. Sittun mane naki Ponchoberi sutro dara hono binosto no obo hotte. Te tar pore tomar sonchito de dhon sompotti dulot, sibe naki ihokale ok, jonmo jonmantore ok, je tumi je punyo lab guribo, sei sompot lab guribo, lokik lokuttoro suk, sei sompot naki khoy no obo, khoy no obo. Drirota thebode bele, sthir thebode, chirokal porjonto tumi jibon jabon hei dei guribe naki thebode, hono kisu dara binosto no obo. Te porisese ei nirban dorson oi ai, margo labi lab guri gorai nirban sakkat oine bele muktir pot sokkom obode. Nirbankami sroddhaban upasok upasika, amar tomar olode hingiri ami bajebong, ami hi dara ami je protirod khomota ami lab guribo, siyan olode ostro dara noi, khomota dara noi, tarpore ei ohongkar dara noi, ekmatro moitri dara, sil somadhi progga dara rokka guribatte amar tomare. Te bobissote aro onek kisu gotei pare. Senotte Arjo Bidyadhar jara, ei gurugon, tara nirdesh onusayi tara hotte ostosil palon gora poribo, niramis tha poribo. Ei singiri gotte gotte moitri poson guri gorai, tarpore porisese ki, ei hi gora poribo, mane sei punye dara tomar ekkan attorokka, amar tomar attorokka obo, rokka guribo. Debotagon age, sot debota, chari lokapal debotar deboraj, Indroraj, tara bhumika age sasonor moddhe. Tara amare rokka guribo, tarare amattun soron gora poribo, ahobban gora poribo. Hi dara? Boi thele hole no obo. Punye dara, dhormo songhe dara, punyo probhabe, ei punyo daner maddhome tarare ahobban gora poribo, daga poribo. Amare rokka goro. Ami Buddho putro. Ei sot debotani honodin tara thei no pare. Karon tara Buddho sasono, Buddho sontan, ei putrore tara rokka guribo, tara abosyok, mane baddo tarattun rokka gora poribo. Esenotte amattun jodi ahobban guri, punyo dan di, tara se hoda suni suni amare rokka guribo baddotamulok. Esenotte ei amattun sreshto soron hi? Trisoron sayai asro lo poribo. Uttom soron hi? Trisoron. Tarpore sorbo duk pap, ontorai bipod, ei sittun rehai mukti pebatte ole siyano soron moddhe tha poribo. Sadhu, sadhu. Te nirbankami sroddhaban upasok upasika, tomar bekkunor sribiddhi lab oine ontorai bipod bekkun duribhuto one oi suge santite ei jibon hade para, ei kamona, ei ashirbad gurinei mor hodagan iyot thum guri dilung.